saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang mu'tabar. Nyang kamoe muliakan keumandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan nyang kamoe muliakan kepada imam masjid, panitia, pengatur, pengurus masjid, nyang kamoe muliakan keumandum teungku-teungku jamaah sembahyang suboh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Teungku-teungku yang dimuliakan Allah, laknat lam donya nyoe mandum keunong laknat. Nyang hana keunong laknat dua macam. Alimun wa muta'allimun. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng beuet nyang hana keunong laknat. Dan laknat neupeutreun tieb-tieb uroe dari langét 150 boh laknat. Tieb-tieb uroe Allah peutreun. 50 laknat neupeutreun keupada Iblis dan syaitan. 50 laknat teuk neupeutreun keupada Yahudi dan Nasrani. Dan 50 laknat teuk neupeutreun keupada ureuëng nyang peuseutôt donya, ureuëng nyang lét-lét donya. Jadi, dalam 150 boh laknat keupada Iblis, keupada Yahudi dan Nasrani, dan keupada ureuëng nyang lét-lét donya. Teuma kiban nyang geukheun donya? Nyang geukheun donya adalah tacinta sesuatu jeuet keu mudarat óh lheueh meuninggai. Tacinta sesuatu jeuet keu mudarat óh lheueh meuninggai. Maknanya, óh troh lam kubu, óh geutanyong pakon hana ka seumayang, pakon hana ka puasa, pakon hana ka jak beuet, pakon dan pakon hana ka peubuet nyang keuwajiban. Teujawab, lalo lôn. Ngon peue lalo? Boleh saja kadang ngon saboh raga boh rambot sampai tinggai seumayang. Nyan boh rambot nyan kheueh nyang geupeunan donya. Kon beumakna ban takalon moto mewah donya, bukan. Kon ban takalon rumoh raya donya, bukan. Karena bisa saja ngon moto nyan hana tinggai seumayang. Tacontohkan indai inoe nyang mudah takalon, andai takalon Abu Tu Blang Bladeh. Neuék moto saboh M leubeh hareuga moto. Goh pernah tinggai seumayang gara-gara moto nyan, goh pernah tinggai seumeubeuet gara-gara moto nyan, goh pernah tinggai keubaikan karena moto nyan. Moto keudroe, gobnyan keudroe. Geutanyoe ngon Honda brok bisa tinggai seumayang. Rupanya Honda brok nyan kheueh donya. Makanya payah kalon ilée. Cuma andai lôn pakai nyang berlebihan, na salah lôn, nyan barô tamong alur tasawuf. Makanya ileumèe nyang geuyue belajar lhèe boh. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dan pun belajar ilmu nyan sekedar kewajiban teuk mantong. Bèk sampai mendalam that untuk ujong-ujong tan seumayang lé. Belajar tasawuf sampai ka hana seumayang lé. Pakon hana seumayang? Lôn ka kasyaf, ka bertemu dengan Allah. Tak mudah nyan. Makanya belajar ilmu tasawuf, sekedar belajar penyakit 10, dengki, khianat, tamak, tum'a, dan seterusnya. Bèk sampai enteuk ka pulan, ka pulin. Apalagi ilmu tauhid. Ilmu tauhid nyan barang maén hakikat nyan, jangan sembarangan. Ilmu tauhid nyan brat. Ilmu suluddin nyan. Makanya ilmu tauhid, Andai guru yang menyampaikan kepada muridnya tapi hana sanggup diteurimong, guru nyan salah. Karena ilmu yang disampaikan hana dicerna lé ureuëng, mendetil that. Kecuali ureuëng nyang ka paham-paham. Umpamanya, iji makanan tulo padé, meunyoe jiuek cangguek huek maté jih. Ha, makanan tulo padé, meunyoe pajoh cangguek huek maté ndeuk. Jadi makanan tauhid tanyoe ureuëng awam sifat 20, insya Allah ka selesai. Meurunoe sifat 20 dari wujud sampai mutakalliman, belajar sifat 20, insya Allah ka sah iman nyan. Mendetil keudeh ujong-ujong teuka peugah droe Tuhan deh. Membahayakan diri tanyoe kan. Apalagi nyan ilmu hakikat pintoe Iblih nyan. 9 boh pintoe Iblih. Antara laén ilmu hakikat. Nyan ilmu hakikat salah-salah tapelajari ndeuk gurée tanyoe Iblih. Makanya hati-hati ilmu hakikat. Bék bacut-bacut ndeuk ka hakikat, tarekat, syariat, makrifah. Memang yoh masa ulama baru geugambarkan, masa Nabi hana macam-macam nyan. Masa ulama geugambarkan lagée nyan supaya ureuëng untuk geupeutamong lam seumayang. Gambarkan ilmu tarekat, hakikat, syariat, makrifah, geugambarkan di dalam sembahyang. Jadi kon untuk menjadi bahan tanyoe untuk pri seumayang kon. Makanya ilmu tauhid hati-hati belajar. Makanya meunyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenarnya payah tapelajari tanyoe na sumber hukum dari dasar. Jadi meunyoe tapedoman kepada Quran dan hadis tok, ha mungkin tercapai kepada nyan, payah tamah dua teuk. Quran, hadis, ijma dan qiyas. Oh, jadi kalaulah patéh Quran dan hadis, ijma dan qiyas, ha, lurus. Jadi meunyoe guru besar tauhid tanyoe Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi yang tuléh sifeut 20 kan. Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh 13 boh, geutamah lé Abu Mansur Maturidi tujoh boh teuk. Jadi geupeunan teuk sifat 20. Meunyoe sifat Allah tidak terbilang banyaknya. Cuma pakon 20, karena semasa gobnyan na ureuëng berdebat tentang kiban Allah, kiban Allah, maka geutuléhlah sifat 20. Meunyoe taseutôt lam Quran tuléh wujud, qidam, baqa, han dapat. Cuma dalil nakli geuambil dari Al-Quran menjadilah sifat 20. Jadi meurunoe nyang wajib 20, mustahil 20, harus saboh. Jadi fikah tanyoe mazhab peuet, Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi, barangkatoh jeuet. Karena mana mazhab jalan, ha mungkin tembus kepada Allah dan Nabi meunyoe hana melalui jalan. Hanjeuet talewati keudeh u Bireuen meunyoe hana melalui jalan. Berarti melalui mazhab. Jadi, kalaulah melalui mazhab, ibadah tanyoe lurus, aman, nyaman, karena na mazhab. Tanyoe neuk jak u Medan, seutôt tanyong bak kinet, bak agen, toh moto nyang arah Medan. Tunyok lé agen, nyan moto arah Medan. Lôn neuk jak Banda Aceh, toh moto arah Banda Aceh, tunyok nyoe arah Banda Aceh. Pakon? Supaya lam perjalanan bék cekcok ngon supir. Tanyoe menuju Banda Aceh, meuiek moto Medan. Trok Langsa ka peuteun, jak saré keuneuk bloe keuripek. Pupuk saré ka trok Rakundo. Jadi, bukan salah moto, salah tanyoe pakon taék keunan. Jadi, jak seumayang seutôt tanyoe, masjid nyang hana Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tanyoe mazhab Syafi'i, tiap ayat likot, subhanallah. Peue subhanallah, gob Hanafi. Jadi, bukan salah yang tidak ada bismillah, tidak salah. Cuma mazhab lain. Cuma di Aceh mayoritas Syafi'i. Kalaulah na hana bismillah, sah-sah saja. Tapi di gobnyan watée uduk bék cilet. Karena meunyoe hana bismillah, payah rhah ulée sepertiga. Mazhab Hanafi. Meunyoe cilet ata Syafi'i. Watée uduk cilet, trok bak kunut katan, aneh nyan. Karena nyang cilet-cilet nyan Syafi'i nyan. Nah, wamsahu biru'usikum. Ha, model seuheulai kaseb, tapi meunyoe mazhab laén payah rhah sepertiga. Baru hana bismillah. Meunan cit tajak u Makkah, kadang umrah, kadang nyang dong imum di Makkah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dia juga ngon jak tawoe. Peue tawoe? Tan bismillah. Peue peukara nyoe? Tatu'oh tan Meukah, meutatu'oh tan Meukah lom. Padahai nyang dong imum nyan kan mazhab Syafi'i. Tanyoe mazhab Syafi'i na peundapat sah ikot, bék woe ju. Na peundapat sah ikot, ikot ju. Bék tu mangka hana bismillah, woe ju bék, sah taikot. Cuma nyang peureulée peugah beubijak, beubijak ureuëng. Mana bijak teuh, kalon teumpat nyan Syafi'i, maka jadilah imam baca bismillah. Walaupun taseumbahyang sidroe tan bismillah, karena tanyoe mazhab Hanafi. Kira-kira beu tabaca bismillah, taseurahkan gob uju-uju keue. Lagée taraweh 8.20, beurangkadup jeuet taraweh. Sabab taraweh nyan kon bahasa Nabi, bahasa ulama nyan. Meunyoe bahasa Nabi qiyamul lail, dirikan malam Ramadan. Maka nyang seumayang lapan rakaat dapat pahala saboh, nyang seumayang 10 rakaat dapat pahala saboh, nyang seumayang 12 rakaat dapat pahala saboh, nyang seumayang 14 rakaat dapat pahala saboh, nyang seumayang 18 rakaat dapat pahala saboh, nyang seumayang 20 rakaat barô dua boh pahala. Karena meunyoe seumayang dari 8 sampai 18 mantong saboh, gohlom itamong buet para sahabat. Meunyoe ka taseumayang 20, ka itamong dalam kategori buet Saidina Umar ibnu Khattab. Jadi taseumayang teuk 20 rakaat. Berarti baru dapat dua pahala. Jadi meunyoe tapeugah teuk, oh salah nyang 20. Sedangkan masa Nabi hana meudum seumayang malam. Masa Abu Bakar hana meudum seumayang malam. Masa Saidina Umar baru geupeusaho ureuëng lam meuseujid, geupeudong imum sidroe, lheueh neupeudong jamaah neukheun sikrek, "Ni'mal bid'atu hazihi." Sigok-gok bid'ah ata lôn peubuet. Jadi meunyoe tapeugah ureuëng bid'ah asoe neuraka, Saidina Umar phon meugeutap paih buet. Sabé-sabé tangomel, "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar." Ureuëng peubuet bid'ah asoe neuraka. Bat tak sadar itu Saidina Umar phon. Saidina Umar lheueh neupeudong jamaah taraweh neukheun, "Ni'mal bid'atu hazihi." Sigok-gok, peue jeuet na kata sigok-gok bid'ah. Sigok-gok bid'ah ata lôn peubuet. Maknanya taraweh dari 4 sampai 20 sikureueng malam, Saidina Umar nyang contohkan. Berarti tanyoe uroe nyoe tapeubuet taraweh dari 4 sampai 20 sikureueng tidak dicontohkan Nabi. Ata Saidina Umar nyang geukheun, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Maka meunyoe ureuëng peubuet 20 dapat pahala dua, nyang peubuet lapan pahala satu. Nyang bék tameudawa-dawa, mandum na sumber hukum. Alheuh nyan, taseumayang Imam Maliki 36 rakaat. Imam Malik. Karena ureuëng Mekah 20 rakaat tawaf, dua rakaat tawaf, dua rakaat tawaf, dua rakaat tawaf. Karena di Madinah hana Ka'bah, geutamah rakaat. Jumlah 36 rakaat. Imam Maliki kon ureuëng hanjeuet hadih, gurée Imam Syafi'i lom. Imam Syafi'i sendiri umur 7 thon ka jeuet geuhafai Quran, tapi berguru kepada Imam Malik. Imam Maliki geukarang kitab Muwatta, kitab Muwatta. Teubai kitab Muwatta nyan. Maka jih nyang paleng ringan mazhab Hanafi, lipéh kitab. Tapi meunyoe Maliki, kitab Muwatta, meusoe-soe ureuëng nyang baca kitab nyan. Kitab Muwatta geukarang taraweh 36. Meutanyoe putra takarang peujeuet taraweh hana 36. Nyoe logika bék lé pike keu huköm. Makanya inoe hana sumber lé peudawaan, seumbahyang ubé-ubé ék aju. Ék lapan lapan, ék peuet peuet, ék dua dua, hana seumbahyang ka geutang inan. Adoh tameudawa-dawa, peue lom teungoh keuadaan corona lagée nyoe, gadoh peutupat nyoe. Inoe teungoh keuadaan lagée nyoe, ureuëng hati beugleh, akhlak beumulia, meudoa lakée bak Allah beujiôh peunyakét wabah. Peue tameudawa bak buet-buet lagée nyan? Singoh mantong uroe kiamat. Meunyoe peureulée beuleu pahala ka geupeubuet beuleu, meunyoe peureulée beudit ka geupeubuet beudit. Ha, sabab kon buet salah nyan, kon buet salah. Leubeh that nyan para tabi'in nyan kurun nyang keutiga, Nabi, sahabat, tabi'in laju. Lagée nujoh, nujoh hana peubuet Nabi, sahabat pih hana, tabi'in nyang peubuet nujoh. Man Nabi, tabi'in ngon Nabi mantong dekat. Kurun nyang keulhée, abad keulhée. Beudôh tanyoe nyoe tangomé-ngomé tatham-tham nujoh, nyan peubuet tabi'in. Mang geukheun nujoh di Aceh. Namanya Jakarta tajak hana hari nujoh hana. Di Aceh beuna nujoh. Ji bèk karena bahasa mantong jeuet keu dawa bèk. Nan mantong nyan seudeukah, seudeukah. Ureueng lam kubu nyang jeuet tabantu dua boh. Peutama seudeukah, keudua doa. Nyang keujeuet harta peunteng, peunteng harta. Karena apabila maté sidroe insan, putôh amalan illa bisalasatin, kecuali lhèe boh. Amal keubaikan, seudeukah jariah, aneuk nyang saleh. Meunyoe hana harta kiban taseudeukah. Maka jih Zubair, sahabat Nabi, geuharkat tok keu seudeukah. Zubair geuharkat tok keu seudeukah. Itu nyang harkat tok keubah-keubah. Ha, hana pajoh-pajoh. Padahai harta geuyue nikmati, hana geukubah-kubah harta, geuyue nikmati harta. Na mudah rezeki bloe moto-moto jak beuet keudroe teuh, samadiah keudroe teuh, meuteuratib keudroe teuh. Nyoe kubah, hana. Bloe piring lagak-lagak kubah lamari, pajoh bu lam pingatong. Memang cukup, kon aneh tanyoe buet teuh. Ya. Na geukira sombong teungku bajèe lagak lôn sembahyang, pane duek sombong bak bajèe nyan. Malah jak meurumpok ngon Allah keu beutari-tari deh. Nyoe jak meurumpok ngon Allah, andok teubaho ija keu buliet-buliet. Kan sering ureueng teuwoe, woe manoe iman lheueh uzuek, that andok, Allahu Akbar. Andok teubaho. Igok inan manoe seuteuk andok, ho andok, ho andok. Rupanya ada baho yah andok. Ineuk tarek tinggai geuseumayang. Hai tarek, meukarat nyang manoe. Nyoe watèe jak bak khauri, oku ya Allah. Ôk-ôk ka lagèe neumang plam teupie, bajèe keunoe dalam, minyeuk wangi lom keunong, cukôp tari bak jak khauri. Trok bak lôn seumayang ija ya Allah. Tageureutok jamok maté keudroe. Jak meurumpok ngon Allah beutari. Beuhabéh tari jak meurumpok ngon Allah. Nyan ban. Makanya, nyang peureulèe peugah, ilmu fikah ikut dalam jalur mazhab supaya lurus taibadah. Pakai bismillah kah, hana bismillah kah, pakai kunut kah, hana kunut, sah-sah saja karena na mazhab nyang lagèe nyan. Ahli nyan ilmu tasawuf, ilmu tasawuf nyan le kata-kata Imam Ghazali, Imam Ghazali, Imam Ghazali. Karena tasawuf tanyoe Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Makanya sering tu qala Imam Ghazali, karena tasawuf tanyoe melalui beliau. Makanya belajar tasawuf yang penting-penting ilèe, penyakit dengki, ya, gob ipuwoe kulkas, tanyoe nyang sakét hana mampu. Gob peudong rumoh raya, tanyoe nyang mumang hana mampu. Gob carông, tanyoe beungèh, gob malém, tanyoe icah, hana mampu bak duek. Taingat laju, nyang peumalém jih Allah, nyang peubangai lôn pun Allah. Pakon geupeubangai, beuh awak beuet maka bangai. Cuma nan mantong, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Hana benci-benci keu ureueng. Malah beuseuring taduek-duek ngon ureueng malém, manyak meutamah ileumèe, asai ka taduek tacukéh lé. Ureueng-ureueng awai sering-sering meurumpok ureueng malém lakèe peutuah, geulakèe geusuek bak ulèe. Inoe teuh meurumpok abu lakèe peutuah. Oh. Selfie ngon abu-abu, dong peutuah sigoe abu. Alèh dong peutuah beudôh beurangkat aju. Ureueng jameun geulakèe geusuek ulèe. Geusuek ulèe lé Abu Tumin meusigoe, geubaca Fatihah meusigoe trok. Ada kala geubaca bismillah. Bismillah geubaca barakah banyak. Pakon sampai com jaroe ulama geuyue balek-balek? Karena com ratnoe com beureukat, com ratnoe com mulia, maka balek-balek. Nyoe tanyoe hana mampu-mampu com jaroe lagèe ureueng teuk apam. Pane meunan. Meunyoe hana upat sumber bèk kheun-kheun keu gob, igob balek-balek dapat barakah. Pakon le beureukat ratnoe? Ratnoe sentuh ulèe aneuk yatim, ratnoe geusentuh Ka'bah, ratnoe geulop Quran, ratnoe geulop kitab, ratnoe geumat bom sabah, maka le barakah ratnoe. Ratnoe com mulia, maka jicom ureueng chik ratnoe phon. Ha. Nyang keudua, com dahi ureueng chik. Soe nyang sering kalon teuwajah ureueng chik trang mata. Nyang na ureueng chik sering kalon teuwajah trang mata. Tangieng, meunyoe ureueng chik hana muphom nyang usah, peue kalon-kalon nigah, peue na utang ngon lôn peue lé. Maka ureueng chik beutrok keunan muphom bacut. Watèe kalon lé aneuk miet igob aneuk peureulèe beutrang mata. Kalon teumata uroe, kabur mata. Kalon teuwajah musoh, kabur mata. Ha, sering pajoh masam, cepat lupa. Ureueng le geuneuheuk bagah lupa. Nyoe peureulèe gadôh geuneuheuk, pajoh ruti tabeue beusering. Ha, makanya na mandum-mandum lam tasawuf geutuléh, ada nyan. Ha, jadi, teuma meugeuneuheuk buleuen puasa, rudah. Karena nyang batal puasa pun na meusikureueng. Memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka, bateue puasa. Pasoe lam idong, lam idong pun 'et batasan sakét barô bateue. 'Et i luwa nyoe hana bateue inoe, hana bateue. Karena ureuëng sering-sering cungke 'et idong keudroe buleuen puasa. Geuteumé 'et idong geubuliek-buliek keudroe. I luwa nyoe han bateue, ata i luwa. Nyang bék keunoe bateue. Alèh nyan pasoe lam punyueng pun batasan sakét. 'Et seukeudar i luwa nyoe, hana peue. Na ureuëng meunyoe hana umek-mek punyueng han teungeut geuh, umek-mek punyueng barô teungeut. Ayo han bateue. Keucuali korek-korek punyueng meuculok u dalam, nyan bateue. Ata gapeuh nyan, nyan bateue. Alèh nyan pasoe sesuatu lam mulut bateue. Bateue meunyoe teu'uet, meunyoe hana teu'uet pun hana bateue. Sering ureuëng inong rasa ié tée seupôt. Huköm makruh bagai. Nah, rasa. Nah, ludah balek, bék le rasa uet bateue. Le pasoe ié tée lam babah, meuseupék iku mi, plak ikak, pluek teu'uet, bateue puasa. Tueng seumayang luhu bak kulah. Nah, adakala i rumoh bak kulah. Nah, rhah jaroe luhu, pasoe ié lam babah sunat. Teungoh tapasoe ié lam babah, ijak lakoe, peue ka beureuet, pluek teu'uet. Ha, nyan hana bateue, raseuki. Ha, bék teuk pasoe sigoe teuk, kheun bak lakoe cicop sigoe teuk, nyan bateue. Pakon teungku pasoe ié tée teukeujot teu'uet bateue? Pakon bunoe watée lôn tui seumayang teukeujot teu'uet hana bateue? Karena pasoe ié tée hana geupeurintah. Pasoe ié lam babah watée uduk peurintah, malah huköm sunat. Berarti barang nyang sunat tapasoe lam babah teukeudi teukeujot raseuki. Tapi teukeujot phon, bék teukeujot keudua, hanjeuet keubuet lé. Ha, alèh nyan memasukkan sesuatu dalam keue dan likot. Jadi, meunyoe maah, mudah-mudahan majelis mulia, ureuëng inong meunyoe istinja, buang air kecil, buang air besar, biasa mantong jaroe datar, bék dilengkukkan. Meunyoe dilengkuk, keunong wilayah nyan teuk bisa batal puasa. Nah, begitu juga geutanyoe ureuëng agam, sama cit. Maka jih biasa mantong istinja, bék teugon babrat that, bék sampai meupeucikok ujong jaroe itamong wilayah bateue teuk. Muntah, muntah sengaja bateue puasa. Hana sengaja, Teungku, bak jalan mubloh miong, oh ku ya Allah. Abéh teubiet ata sawo. Na bateue? Hana. Tapi, na tapi. Lheueh muntah, roh meu-uet beukas muntah, bateue puasa. Gruek muntah. Roh beurok meunoe. Ka abéh, hana lé. Ka beukas jih nyoe, najis sabab. Meunyoe lheueh muntah, seutôt ié lé. Bah lheueh muntah seutôt ié lé kumur-kumur, barô jeuet teulan balek. Meunyoe hana, han jeuet. Man teu'uet i babah, Teungku. I babah lhée boh i babah bék teu'uet. Peurtama i babah gob. Teukheueh i babah gob bék teubayang ata teuseumen, teuacok, teuajieb kon. I babah nyan. Hak i babah nyan ju peue i babah. I babah jameun tée phon-phon tameukawen. Nah, kamoe kan ka jeuet nyan peue panyang-panyang that man. Lheueh tameunikah buleuen puasa. Jak u Medan, teuingat keu dara barô sabab trép Medan. Nah, anggai babah nyan nyang bateue. Bak babah gob man. Nyang keudua, i babah ka iteubiet u luwa lidah. Meutarek balek, bateue puasa. Nyang keulhée, i babah meujampu ngon sesuatu. Na beukas bu dalam. Bekas-bekas sikat igoe, na meurasa mamèh bacut. Uet, hana lé. Alèh nyan i babah nyang mungken taludah ata lam ceulah-ceulah gigoe, ludah. Ha, keucuali ata batasan nyoe. Bék sampai beungoh puasa i babah, ya Allah, banjir renyun. Pak, puk, pak, lhée uroe meuninggai, pucat. That uroe babah. Ha, maka jih payah taseutôt huköm fiqah. Jadi, lhée boh iéleumé nyang ureuëng nyang hana keunong laknat lam donya, ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet, nyan nyang hana keunong laknat. Dan pun, meunyoe buleuen nyoe, nyang peurtama, perbanyak doa. Buleuen nyoe. Nyang doa ubé nyang ka hafai, buleuen nyoe peuhabéh. Peue-peue nyang doa, baca mandum. Tapi sidroe teuh, bék enteuk na meudoa-meudoa sama dia han teuk, habéh dah hafai. Nah, di ureuëng ka kali amin, umin dibaca. Jadi, ijih na teumpat nyang payah peuhabéh. Doa nyang bagaih geutueng watée buka puasa, nyan cepat. Geujeuet tabuka puasa, jieb ié lé, peuduek ié, baca doa, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu." Birahmatika arhamar rahimin. Baca doa nyang dua boh teuk nyang bék tinggai bulan Ramadhan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Baca Allahumma khtim ajalana, baca Rabbana atina, baru rahôb muka, baru pajoh kueh. Ék nan doa nangku tarahôb muka ka habéh kueh. Hai, tapeuduek beutôi bacut, ka meunan. Ha, kok jih doa bu panyang. Pat lom nyang bagaih geutong doa, teuh sujud. Cepat geutong doa teuh sujud. Tapi bék imum ramah gob. Ha, tu ban tapeugah geutong doa teuh sujud 15 minét. Makmum likot kali cunggok sigoe. Peuduek ulée lom, icunggok lom, hana sujud, ka keu ipreh bak duek aju. Ha, jadi bateue gob. Maka jih nyang dang imum pih le that payah perhatikan. Peulom tadang-tadang imum binéh-binéh jalan hanjeuet panyang-panyang that, Yasin tapeuduek ureuëng kadang eungkot bak seudai tangen. Yasin wal Qur'anil Hakim, latih makmum hana lé, ka habéh eungkot droe ku. Allahu Akbar. Eungkot pih pasai kon ka brok hana lé. Ka meusapat iku ngon ulée ka meusapat hana lé. Lheueh kutamong keunoe lheueh teulah. Tan tinggai geulé seumayang eungkot tinggai. Adakala na, kadang-kadang ureuëng nyang baru geubloe Honda tu, tingat geuluwa krik su pintoe, ka iju. Nyan teungoh rukuk rab binéh geuh lom mantong. Makanya nyang dang imum le that payah perhatikan gob. Nah, le that payah perhatikan gob. Memang baca Quran dalam sembahyang saboh huruf pahala 100. Baca Quran lam sembahyang saboh huruf pahala 100. Lam sembahyang dong, tapi sembahyang dong. Tapi meunyoe seumayang duek, pahala 50. Meunyoe di luwa seumayang, pahala 10. Meuseu kali seumayang, neucok Quran nak duek anteuk neumeusadeue baca Quran, nyan saboh huruf pahala 10. Meunyoe lam seumayang dong, pahala 100. Tapi seumayang sidroe teuh. Ma meunyoe tabeuet inoe ikeue, ka habéh gob. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hana habéh, tujoh. Paih dari rukuk, sidroe teutinggai, ka habéh awak. Teungku Meukah panyang-panyang goe ya, jih ureuëng Meukah, ureuëng Meukah. Ureuëng Aceh kulhu mantong panyang geupeugah. Maka jih lam taraweh kulhu, kulhu, kulhu sabe. Pakon kulhu sabe-sabe? Soe nyang baca surat Ikhlas sigoe pahala lagée tabeuet 10 juh. Sigoe baca 10 juh, dua goe baca 20 juh, lhée goe baca 30 juh. Na ureuëng agam geubaca lhée goe, tanyong lé peurumoh, "Ka tamat Quran buleuen puasa?" "Insya Allah ka padum goe tamat." Cepat that gon baca, sigoe kulhu 10 juh. Dua goe kulhu 20 juh, lhée goe kulhu 30 juh. Ka kira keudroe, ka kira peurumoh teuma. Iji beda, na pahala bonus, na pahala pokok. Lagée gaji, na gaji tunjangan, na gaji bonus, iji beda-beda. Makanya baca surah Ikhlas lam sembahyang tarawih kan banyak pahala. Nah, makanya belajarlah tentang masalah, tentang jadi imam, kiban. Ya, doa nyang bagaih geutong watée sujud. Kiban cara bu panyang nangku, bahasa Aceh jeuet, tapi bék mét-mét lidah, maya até. Peuduek ju lé bak sajadah, até nyang meudoa. Ya Allah, neubi bék kupeugah rumoh, ya Allah, bék kubloe moto, ya Allah. Bu panyang aju ngon até mandum. Ya Allah, neubi beugét akai peurumoh lôn, ya Allah. Neubi beugét akai lakoe lôn, ya Allah. Neubi pulan, ya Allah. Neubi bilék, kok treb ngon até mandum. Ya, ban. Jadi bagaih geutong. Jadi Allah mandum geuteupeue. Man mana'a du'a mana'allahu minhul ijabah. Allah lam até tanyoe mandum geuteupeue. Hawa tanyoe, heuet tanyoe, pingin tanyoe mandum geuteupeue. Tapi kareuna hana tem lakée han geubi. Han geubi, geuteupeue, geuteupeue, tapi han geubi. Nyang keujeuet watée meudoa bék meukoh that. Ya Allah, ata jika mandum neuteupeue, peue pih Allah malam. Neubi ju, ya Allah. Amin. Hanjeuet. Pane jeuet meunan ngon Allah. Peugah sikrek-krek bak Allah, "Ya Allah, neubi beuék kupeugét rumoh, beuék pulan, beuék pulen, neubi beuseuhat lôn." Peugah. Dan doa bék rinci that, bék rinci ban jeuet geubuet. "Ya Allah, neubi beuék kupeugét rumoh, ya Allah, hal nyan, ya Allah, beuék kubloe spring bed, ya Allah, sendok lom, piring lom, glok lom, glah lom," peugah peue trok bak nyan peugah bak Allah. Bék rinci, bék umum. Peugah mantong, "Ya Allah, beuék lôn peugét rumoh dan asoe rumoh." Ka jeuet awaknyan. Ya Allah, neubi biek lôn bloe moto, ya Allah, ka jeuet. Hana payah peugah merek-merek moto, ya Allah. Allah cit ka mandum geuteupeue. Maka jih buleuen nyoe buleuen doa. Ubé nyang ka taphai buleuen nyoe bujai doa. Ha, nyang keudua buleuen nyoe buleuen seudeukah. Ureuëng le seudeukah geuakai. Geuakai. Akai nyang brok jeuet keu gét. Jadi na sidroe ureuëng paih brok akai lam sayed, sayed dilée jameun sayed meunyoe geukheun bahasa tanyoe bos lah, komandan. Paih brok akai. Na lam miet rumoh saboh. Iji kok susah hai bos brok that akai. Jadi saboh uroe mihôi keunoe jak lé. Peue, sayed? Nyoe pat péng 4 dirham, ka jak u pulan, ka beulanja, nyoe, nyoe ka bloe. Beuh? Jeuet. Bék teulat kawoe? Jeuet. Nyoe teulat ka eu beuh? Jeuet. Icok péng 4 dirham, pasoe lam kéh, beudôh jak u peukan. Trok u peukan, ka tutôp keudè dum. Ingieng meusaboh hana teuhah keudè, peue tabloe nyoe, pat tabloe tan teuhah keudè. Na ureuëng wék-wék sidroe. Pakon? Peue jeuet tutôp keudè mandum? Iseuôt lé, "Uma, uroe nyoe na beuet. Nyang seumeubeuet Syekh Pulan. Meunyoe Syekh Pulan seumeubeuet, ureuëng kosong keudè, geutôp peukan mandum geujak beuet." Oh, peue poh tôp? Nyan droe peugah, treb tôp. Uma. Pakon? Na umbloe lôn. Aku neupreh tôp beuet ilée. Ureuëng inong meunyoe ka beuet tôp keudè. Beda ngon bak gob. Gob beuet-beuet aju, keudè dah aju. Ha, padahai ureuëng awai leubeh mementingkan beuet pada meukat. Ka keuh iduek lam miet nyan bak pintoe keudè gob. Hai duek lé tingat lam ulée jih carông dih. Alah, peue tia duek inoe meujeuet keu buet dan. Nyang meunan ka keuh tajak u meuseujid tajak beuet ilée. Teuk sigoe ngon tôp beuet tabeulanja teuk. Jak teuk keudeh u meuseujid, bak teumpat beuet ureuëng peunoh full tu teumpat meuseujid. Iduek jideungoe beuet. Jadi watée ka tôp beuet, ibeudôh nyan yatim sidroe, ijak bak gurée seumeubeuet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Syekh, neubi seudeukah bacut keu lôn. Lôn hana lôn pajoh makanan lom. Lôn keulaparan, lôn deuk lôn, neubi seudeukah bacut keu lôn." Di gurée nyang seumeubeuet, keubeutulan pun di beuliau nyan hana broh péng lam kantong geujak seumeubeuet. "Oh, ma aneuëk meutuwah, kiban cara nyoe hana péng lôn nyoe." "Duek lé aneuëk, duek lé that." Ka keuh iduek nyan yatim, meugeubeuet peunguman, peunguman seuluruh jamaah majeulis taklim. Nyoe kana na aneuk manyak bak sampéng lôn ilakée seudeukah. Soe nyang na mudah rezeki, neuseudeukahkan yatim nyoe, lôn meudoa keu droeneuh peuet macam doa. Ideungoe lé jih, nyang jak meubloe bunoe, iplueng laju jih. Iplueng ju lam kawan paih tajam iplueng. Troh keunoe ukeue, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat seudeukah, Syekh." Nyang péng gob jih. Ai apeureumeun nyan, "Nyoe pat, Syekh, seudeukah." Alhamdulillah. Geucok péng geujok keu yatim. Ha, geujok keu yatim, yatim lakée izin. "Syekh, lakée izin, lôn kana péng." "Alhamdulillah." "Beugét-gét aneuk." "Gét, Syekh." "Alhamdulillah." Cok péng yatim beudôh awoe. Rupanya, ijih ka hana beudôh-beudôh, ipreh doa ilée. Geutanyong lé Syekh, "Pakriban?" "Kon tasayong peugah Syekh, peuet boh doa lom, gohlom lheueh." Boh putra teuma lom doa. Nyang peurtama neumeudoa siat, bos lôn beugét akai. Cukup brok akai keuh. Hai kupike, that trép ka tinggai nan kira aju si hai uteuen lé. Neumeudoa siat, beugét akai keuh. Nyang keudua neumeudoa lôn beupeumeurdeka aju keudeh kuduek lé nan. Neumeudoa beupeumeurdeka lôn. Nyang keulhèe neumeudoa beumudah rezeki beu kubayeue péng gobnyan. Nyan nyang kujok meunoe péng gobnyan nyan. Teupo péng? Péng nyan jak beulanja meunoe. Kujak keudè, tutôp keudè. Makanan seumeubeuet kujak keunoe, nyan beurah seudeukah kujok ju lôn. Sabab teuingat keu lôn asai gurèe meudoa bagah geutueng. Peulom geuamin lé ureueng banyak. Kok bagah geutueng lé Allah, maka lôn tabagah kuplueng meunoe bèk jok igob. Man, neumeudoa siat beumudah rezeki bèk kubayeue péng nyan. Nyang keupeuet neumeudoa lôn beugeupeuampôn lé Allah, bos lôn geupeuampôn lé Allah, droeneuh geupeuampôn lé Allah, dan ubena majlis taklim mandum beugeupeuampôn lé Allah. Geumeudoa deh. Nyang meudoa geuamin lé ureuëng beuet mandum, hai syekh, gurée, alim, para wali meudoa. Ka keuh lôn meudoa nyan lôn seulaweuet, iji beudôh ya Allah, pane péng lôn ngon bloe na lé péng. Iwoe di bos jih ka ipreh, cukup brat cah lheueh trip woe. Bantu inoe hat kawoe lom. Nyan peue tra ka puwoe meusapeue tan. Neuduek ilée neupeuteunang nafah-nafah ilée. Peue peuteunang nafah kawoe teulat ka puwoe tan sapeue. Pakon meunoe? Péng ho. Hana lé kabeh. Meutamah cah ka laju. Ci neuduek ilée na kupeugah. Peue? Bunoe ka meubloe, keudè tôb. Teuma, na ureuëng seumeubeuet bak meuseujid, gurée, syekh, alim. Teuma, wak beuet keunan ilong, kupreh-preh teuha keudè, wak beuet lé saát. Enteuk pike wak beuet beulanja. Teuma bunoe di gurée nyan na geupeugah pengumuman bunoe. Peue pengumuman? Geupeugah soe nan yatim bunoe sampéng nyan, ya lakée seudeukah, ya hana péng geuh. Geupeugah soe nyang na mudah raseuki, nyang na mudah péng, geuyue mé, geuyue mé seudeukah keunan manyak nyan. Teuma, nyang keu péng droe kujok, ka kujok jih lôn. Keupeue kajok péng lôn? Geupeugah lé gurée na doa peuet boh geumeudoa bunoe. Ilong yakin ku, meunyoe gurée meudoa geuamin lé ureuëng beuet, kupeugah geudong. Maka jih lôn kujok ju bunoe. Putra-putra geumeudoa. Nyang peutama ku meudoa bak gobnyan bunoe, droeneuh beuneupeumeurdeka lôn. Seunyum bos nyan. Meurdeka kah? Meurdeka kah? Langsong ju meurdeka jih. Nyang keudua peue geumeudoa? Nyang keudua, kuyue meudoa beumudah raseuki, beu kubayeue péng droeneuh. Beuduek that. Geubeudôh, ibeudôh sayid nyan bos nyan itamong lam kama, icok péng 40 dirham teuk. Empat. Keupeue nyoe? Laén na payah bayeue empat tamah. Ha, nyang beutôi neupeugah, beutôi ngon woe, cok nyoe ju. Ma tawai na payah bayeue, na payah lé. Nyang keulhèe peue keu meunoe? Nyang keulhèe keu meunoe, droeneuh beuneutobat keu di akai brok that droeneuh. Tubu ilallah. Tubu ilallah, ka lôn tobat kepada Allah. Nyang keupeuet peue keu meunoe? Nyang keupeuet keu meunoe, lôn beugeupeuampôn lé Allah, droeneuh beugeupeuampôn lé Allah, dan gurèe nyan beugeupeuampôn, dan majlis taklim beugeupeuampôn lé Allah. Oh, nyang keupeuet, kupike lôn, nyang urusan Allah, ya. Bagi nyang pampôn-pampôn ka urusan lôn. Takheun meurdeka jih beudôh woe. Nyan beureukat seudeukah rupanya walaupun péng gob, gob akai. Ya, ureueng inong meunyoe seudeukah cok péng lam kantong lakoe lakèe idin. Bèk teuk cok ju nyan pancuri teuhoreumat nyan. Lakèe izin. Hah? Keucuali péng droeneuh, péng gaji-gaji, neuk seudeukah keu mak droeneuh sah-sah saja. Hana payah lakèe idin bak lakoe. Péng droe tajok keu mak hana payah lakèe idin. Hah? Teuma tapeugah sikrek bak lakoe leubeh mulia. Bang, na pat péng na 300 lôn jok keu mak. Teuma takalon abang ilèe, ladôm abang padub 300, mè keunoe 200. Ilakèe keu jih 200, nyan bèk peugah lé. Ladôm abang dia tapeugah geutamah, "Bang, na pat péng 300 na jok keu mak." Preh siat, itamah 200 teuk. Nyan nyang gèt abang. Ladôm abang nyang kana geujok bèk peugah lé. Peunyakét na, peue peugah. Ha, makanya sedekah banyak pahala. Maka jeuet buleuen nyoe banyak sedekah. Sedekah nyang paling ringan senyum. Senyum. Ka hana péng senyum mantong. Ya, senyum mantong gob sedekah. Nyoe muka tatak halut. Rasulullah alam geumat. Panghulèe alam geumat. Alam geumat Nabi senyum. Maka jih lat batat kayèe batèe trok bak cunggok peureue seunang keu Nabi. Binatang watèe Nabi lewat iteubiet lam uteuen dak kalon Nabi. Itanyoe manok na rumoh yo. Tawoe keudè keu lé miong, kawèh ju ka geuwoe lom. Baroe 3 mètè ipo geusipak, kawèh ju. Nyang buleuen puasa, buleuen puasa. Makanya akhlak beumulia senyum sedekah. Maka jih bak pluek cèlèng bèk tuléh sedekah. Tuléh bak pluek cèlèng infak. Tatuléh sedekah senyum itulak bak sot. Mata boh meuseujid senyum tan péng lam cèlèng teuk. Kadang nyang peue nyang na keutiek, senyum sedekah. Ah, makanya banyak sedekah buleuen nyoe. Bantu aneuk yatim. Bantu aneuk yatim. Nyang na babah lidah nyang kureueng paih mangat tadeungoe. Neujok hai harta keu aneuk yatim, bak droe dum. Nya, nyan cut niet abah nyang keudeh. Adoh kheun bak droe dum. Teuma nyang geukheun yatim, man mata abuhu dunal qulub. Berarti nyang geukheun yatim maté ayah nyang gohlom balek. Maté ayah nyang gohlom balek, nyan nyang geukheun yatim. Ha, teukeudi na aneuk-aneuk nyang gasien bantu. Aneuk zina teungku jok péng cit. Ha? Kullu mauladin yuladu alal fitrah. Aneuk miet nyang lahé bak mak suci jih, suci. Walaupun lahé daripada hana ayah, seudeukah juga jih. Karena na pendapat ulama, aneuk zina leubeh yatim daripada aneuk yatim. Karena jih hana punya, hana sapa-sapa jih, ayah hana meusaboh tan. Meunyoe na mudah raseuki, jok péng keu jih, bantu jih. Meunyoe na bajée-bajée jok, supaya nyak na isuk bajée uroe raya. Meunyoe na mungkin cok jih nyang intat bak dayah, mungkin teuk alim bisa jadi para wali-wali Allah. Bék dihinakan, bék dikucilkan. Oh ibu jih suruh taubat, suruh taubat. Mandum geutung taubat kecuali syirik. Fayaghfiru may yasya wa yu'adzibu may yasya. Allah geuampuni ureuëng keundak dan geuazeueb ureuëng keundak. Tugaih tanyoe bi pandangan keu ureuëng nyang ka jatuh dalam lembah kehinaan. Ya, meunan bék saling menghina, mencaci dan peugah-peugah nyang hana gét keu ureuëng nyang lagée nyan. Alheuh nyan, buleuen nyoe peurbanyak lom istighfar. Cok saboh paket ju nyang lagak. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyan nan ka na dumpeue nyan. Lakée amphon ka na inan, tobat ka na inan. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lôn taubat keu Droen ya Allah. Nah, ka jeuet tanyoe ureuëng inong pahala man, tadeungoe tawoe kuah, "Astaghfirullahalazim allazi la," khum 10 goe keudroe. Kok jai ka teuka astagfirullah, jak ju lakoe sampéng idong ju Al-Fatihah. Peue Al-Fatihah droen ka bunoe astagfirullah, dan Al-Fatihah meusigoe pih. Neupeugah lé Teungku, sigoe tabaca istighfar menghapuskan dosa. Mulia that, cok saboh paket. Alheuh nyan ka na buleuen nyoe teungoh keadaan peunyakét-peunyakét wabah, corona, ikuti lagée peurintah para medis, kai peugah bék mat, bék mat. Cuma akidah beukong, virus nular, meunyoe Allah keundak nular, nular. Meunyoe Allah keundak han nular, han nular. Nyan akidah. Enteuk baru tamong jalan usaha. Meunyoe kai peugah bék mat, bék mat. Bék teuh meunoe, bék neumat, meunular. Meunyoe geukeundak nular, nular, han keundak nular, oh bék mayang. Nyan jak lawan usaha nyan. Nyan kai peugah bék mat, bék mat. Tapi akidah beukong, usaha beuteupat. Cuma alhamdulillah geutanyoe bumoe Aceh Allah lindung berkat zikir-zikir. Ha, mudah-mudahan adak bersalaman baca barakallah, barakallah. Ha, bék teuh peujak salam corona. Bék, barakallah, barakallah. Ya. Dan salam nyan muradu bi jamil. Andai hana salam pun jeuet muradu bi jamil nyan. Nyang peureulée amphon desya beulafai, neupeuamphon desya lôn beuh lahé batén donya akhirat. Göt, lôn-lôn lom beuh, göt, ka pahan. Nah, sabab mat-mat jaroe muradu bi jamil. Soe nyang awai mat jaroe pahala 90, soe nyang preh pahala 10. Mungken mak awai-awai jok jih. Asai ka meurumpok, "Assalamualaikum." Ha, nyang jok phon 90, nyang preh 10. Ka jeuet tanyoe lé awak 10, dua han kubeudôh rayeuk lôn, ha, duek ju 10. Igoe mak awai-awai jok, 90. Ha, nyang ka lam kitab na geutuléh. Alheuh nyan baca zikir jinoe nyang göt, zikir nyang melebihi doa. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan zikir melebihi doa nyan. Nyang keudua zikir melebihi doa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan saboh zikir Nabi Ibrahim, saboh zikir Nabi Yunus. Jadi hana lôn peupanjang lebar ringkasan jih, cuma lôn peugah zikir nyang melebihi doa, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Perbanyak baca nyan sara-sara jak. Alheuh nyan baca ya Latif, ya Latif, ya Latif, wahai Maha Lembut, wahai Maha Lembut, supaya akhlak mangat lembut, supaya tawoe bak Allah tabawa akhlak nyang mulia. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasulullah geubangkit keunoe bumoe geupeugöt akai ureuëng. Meunyoe akai ka göt, ibadah ka paih, woe bak Allah sangat mulia dan mudah-mudahan meurumpok husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh mantong penyampaian, bacut-bacut sapat, mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi lôn tuan dan kepada teungku-teungku banmandum. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Hazanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.